Hello Mising régam, kumríksudung Jerina Vlogs YouTube channel sopé, kumríksudung lékoda simké anu video sopé. Silo ngo gítak Yorangé, Dhemaji ngolukké court field é Anando Mela soliladung, 11-12 diniya mela. Émpila sopé gítak, odokké agodosin ngo video ém langka, odo aiyopé sémpé solimang ada, odokké supak arang olopé gíyayé, arang olo kapé kapé ila duji, kapé solila duji nolum léngkanyé, nolu video dém skip mabenda. Supak ticket katipoyé, ngokké mister kona odém bogab gel katila dung, ekjon do 20 toka, ngolu tini jon ko émpil 30 toka gogé, séko sémsin katibek dung, karon bí 6-7 bosor ko iga bang émpila mupé maya lengmang émda. Ao dém na amadém supak gari renam samop naidung, gari dungnam, ekta do 50 toka, ajjo daggom gari daggom, émpila bínyém 100 toka latopon na, oke supak guri dung, ajjo kaluk photo video dém. Hello. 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 Hello, one, two, three, check, hello. Hello. Hello, testing, check, hello. Hello. Supak ngolu train sayé, ao dé lang sapna katita gai bí posodak émna samang émna. Supak ngo mister dé ngo omodé sayé pon na, nolu video dém kaluk potoka. Baba, ngolu sadubo. Train sadubo supak. Atel ngolu train sala gídakbo, atel sab gídak, ham ngeto. Hi. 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 Ngo mister dé mita pan dodung. এটা আমাৰ ইয়াত আছে, 120 আছে 20 টকা। আৰু 350 আছে 20 টকা, আৰু আপোনাৰ মিঠা পাণটো আছে 20 টকা লগা আছে, 30 টকা লগা আছে। আৰু জুই পাণটো আছে, জুই পাণটো ল'লে আপুনি 100 টকা হ'ব। ইমান ডাঙৰ পাণ। কালি দিব লাগিছিল। Supak sopé gíyatak, nolu kabegé dakbopé okkom bonaila duji. Sém prai tanié baru kinma da, spiral potato émna sém bonaidak, Facebook do, Oxomiya nabil bongko, sém bonaila viral ladung. Émpila sém madan na gítak dokal kai émna. Nolumsin video do ajjok léngkan pamna. Émpila ako doka poyé. Arang olok gíyang gela nolum okkokom dekhaila dakji, dekhaito, odokké silokké video do sébo bong, nolu video dém kapé katon comment box do jonai bilangkung, odokké séko séko ngokké video sém anupé kaduji like, comment, share, subscribe panam dém mitma.